Ийэм барахсан оҕолорун түһэҕэр таралытан, этирик түөһүн эмтэрэн, атаахтаппыт, абыраабыт, атахпытыгар туруортаабыт күндү ийэм барахсан. Суут, кураан, сэрии сылларыгар хотонтон, ходуһаттан тахсыбатах, түүннэри-күннэри түбүгүрэр туһугар хорсун быһыы эбит. Холкуос биэрбит былаанын кэмин аһара толорбут, куйааска күлүгү булбатах, Тымныыга сылааһы билбэтэх, тото-хана аһаабатах, сымнаҕастык утуйбатах, үлэттэн атыны көрбөтөх, далбарга, мааныга кыттыспатах. От-мас тиэйэн тырыттыбыт эргэ сонун эҥээригэр Кэпсээн оҥостон кырдьыаҕын, мэтээлэ суоҕа түөһүгэр Итии, тымныы диэбэккэ, иннитинэн сылдьыбыт, кэннитинэн кэхтибэтэх, күндү ийэм барахсан тохпут көмүс көлөһүнүн Кэриэстээммин кэпсиэхпин, өйдөбүнньүк туруоруохпун субу-субу ахтабын, санаан үөһэ тыынабын.